Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Jun 2025, cómbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. NUG dhaáiyor karwai mumikká Ruáingar hók nodibar. Bangladecór politikal parti BNP toiyari taratari decót razar bút gorí zaibor. Bidecór hóbor. Indiyat noya gorí korona vairasor cíkar ór decítta manúic ókkol. Hóboror tofsil. Bormar furan militari cif Ne Win or torfóttun 1982ot mazé uggúa kanun bañdíyoré Arkanor bácinda Ruáinga musúlman ókkolóre dórmo fórok gorí bairor decóttun goillé bóli hoói mamala di nizor decór hókottún maárum goríyoré Bormar decót asé dé oinno oinno zat fottí uggúare hók di decítta manilé. E 1982or kanunoré ehónor thaimot mazé Bormar militari kaunsilor hélaf decítta pablik ókkolor bútottun hátiyar dóijje dé dhaái National Unity Government, NUG r dhaái edde NUCC endilla CRPH or torfóttun 1982or militari kaunsilor kanun báñgiyoré ar uggúa noya gorí kanun banái Ruáinga edde oinno oinno zat biyaggúnoré hók di zaibo bóli hoói duniyair muúntun elan goillé yó endilla ehónor thaimot mazé honó ekkán gorédde faa nozadde yíanolla decór siyasi dhaái ókkolé báfedde yíanor fuañtiyoré endilla 1982or kanunoré nobáñgedde óile accíl dé militari kaunsilottúnoré becá-becí hóraf ói aáit fare bóli hoói NUG dhaáiyor ripothot mazé leikké dé mozin zanai giyé. Bangladecór hókumotor toitta Praim Ministar Dhaktor Muhámmod Yunusor torfóttun aiyédde 2026 salor Epril mácot mazé razar bút gorí zaibo bóli hoói elan goijjé dé yíanor halot loiyoré Bangladecór politikal parti BNP r sekretari Mirza Fókrul Islam Alomgiror torfóttun bút goríbolla thaim uggúa mokoror goijjé dé íbaré mumikká Dhisembor mácot mazé lari dibolla Dhaktor Muhámmod Yunusor hañsé dorhás goijjé dé yíanor fuañtiyoré endilla Dhaktor Muhámmod Yunusor torfóttun báfi zaibo hoódde yíanoré BNP edde endilla aró oinno oinno politikal parti ókkolé sinta edde báfanot asé bóli hoói BNP r ripoth mozin zanai giyé. Indiyat mazé abaró Covid-19 korona vairas bicí taratari decítta manúic ókkolor hañsé sai zargói. Ehón foijjonto 6000 manúic ókkolottún óiye dé yíanoré yó zanai giyé. Endilla goto 24 góntat mazé noya gorí 769 zon manúic ókkolottún óiye dé yíanor fuañti aró só zon mori giyói dé hoódde yíanoré Indiyar Central Health Ministaror torfóttun hoiyé. Endilla Indiyat mazé bicí korona vairas óiye dé zagar nam dóijje dé Keralai, Gujrahat, Foccím Bongor, Dilli, endilla ehón foijjonto Indiyat mazé 6133 zon manúic ókkolottún óiye bóli hoói Indiyar hélt ofisaror torfóttun hoiyé dé mozin zanai giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, laik, komen, ciyar goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.